Alan Roberts yn ildio'r meddiant yn rhad. Mae wedi dod at Redmond! Ymdrech gynta'r gêm. Gan Dan Redmond. Ar ei droed chwith ochr y cwrs Cosby. Taliad Callum Roberts. Eto, Seintiau di dwyn y meddiant. Leo Smith yn ei gadael i Dan Redmond. A Redmond efo'r ymdrech ar y cynnig cynta. Eto tu allan y cwrs Cosby. Bel dros y bar, ond o honna ddim yn wirion o bell. Ond eto, y Drenewydd yn fler yn ildio'r meddiant ar ochr y cwrs Cosby. A gergyd isel Adam Wilson yn cael ei rhwystro gan Dave Jones. Dyna'r tro cynta. Mae Dave Jones wedi goro wneud arbediad go iawn pnawn yma. I mewn i funud ola, yr hanner cynta. Kick, Marriott yn cael ei ffynio ymlaen gan Ryan Astles. A reit ar ddiwedd y cyfnod cynta, mae'r tîm cartra wedi cael ei heiddiant. Trydydd gol Ryan Astles o'r tymor. Craig Williams, capten y Drenewydd sy'n chymryd i. Yn curo'r wal! Ar y bel yn crafu y trawst. Ond mae honna yn mynd i atgoffa pawb na dim ond un gol sydd ynddi. Leo Smith o dan bwysa ac yn colli'r meddiant. George Hughes a Rither. A mae wedi canfod Nick Ruston. Connor Roberts efo'r arbediad holl bwysig. Mi oedd Mwandwe yn y canol. Yn benderfynodd Nick Ruston fynd i hun. Henry Cowens codi'r bel i mewn i gwrs Cosby'r tîm cartra. A mae'n y rwyd. Ond yna gam sefyll. A meiliad. O Louis Robles yn meddwl bod o wedi dod ar Drenewydd yn gyfartal. Callum Roberts. Leo Smith yn dwyn y bel oddi arno fo. Canfod McManus. Smith wedi parhau efo'r ediad. Mae wedi dod Chislovic. Yn foli Chislovic. Yn rhy boeth i Dave Jones i dalu ar y cynnig cynta.